deshatarine vanchakalpatarubhyascha kripa sindhu bhayevacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we welcome everyone to our ongoing study of the Bhagavad Gita. So this evening we're going to go through chapter 6. เราก็มาต้อนรับทุกคนนะคะมาสู่การเรียนพระคัมภีร์กันต่อนะคะวันนี้เราก็จะเรียนบทที่6ของหนังสือพระคัมภีร์ Go ahead. So chapter 6 is entitled Dhyana Yoga, Yoga of Meditation. So this was already mentioned in the 5th chapter. There was a couple of verses there where Lord Krishna had introduced the topic of meditation. เพราะฉะนั้นบทนี้บทที่6เนี่ยชื่อบทว่า Dhyana Yoga นะคะแล้วในส่วนท้ายของบทที่5เนี่ยคริชนาเนี่ยได้พูดถึงเรื่องที่เราจะกล่าวกันในบทที่6ไว้แล้วนิดนึงคริชนาได้เกริ่นไว้แล้วนะคะ So the idea is that by doing meditation one can get liberation. จุดมุ่งหมายก็คือการทำสมาธิเนี่ยสามารถทำให้บุคคลเนี่ยหลุดพ้นได้ I'll just read the translation. Shutting out all external sense objects, keeping the eyes and vision concentrated between the two eyebrows, suspending the inward and outer breaths within the nostrils, and thus controlling the mind, senses, and intelligence. The transcendentalist aiming at liberation becomes free from desire, fear, and anger. One who is always in this state is certainly liberated. อ่านนะคะบอกว่าปิดกั้นอายตนะภายนอกทั้งหลักทั้งหมดกำหนดดวงตาและสายตาทำสมาธิระหว่างคิ้วทั้งสองข้างหยุดลมหายใจเข้าออกภายในจมูกและควบคุมจิตใจประสาทสัมผัสและปัญญานักทิพย์นิยมตั้งเป้าหมายอยู่ที่ความหลุดพ้นเป็นอิสระจากความต้องการความกลัวและความโกรธผู้ที่อยู่ในระดับนี้เสมอหลุดพ้นแน่นอน Okay, go ahead. Go ahead to the next slide. All right. So 6th chapter, text number 3. For one who is a neophyte in the Eightfold Yoga system. Sorry, Maharaj. I need to mute them. For one who is a neophyte in the Eightfold Yoga system, work is said to be the means. And for one who is already elevated in yoga, cessation of all material activities is said to be the means. สำหรับผู้เริ่มต้นในระบบโยคะ8ระดับกล่าวไว้ว่าการทำงานคือวิธีทางและสำหรับผู้ที่พัฒนาในโยคะแล้วกล่าวไว้ว่าการหยุดกิจกรรมทางวัตถุทั้งหมดคือวิธีทาง Right, so we're describing this Eightfold Yoga system. This is called technically Astanga Yoga. There are 8 steps in this yoga practice. อันนี้นะคะเรากำลังอธิบายถึงขั้นบันไดของระบบโยคะอยู่นะคะอันนี้เนี่ยที่บรรยายไปเนี่ยเรียกว่า Astanga Yoga. So Lord Krishna is explaining, first of all, for somebody's a neophyte, means they're just beginning to practice, then it's better they do work, they do something physical, some physical activity, because it's very difficult for them just to stop and just sit and do nothing. สำหรับผู้ปฏิบัติเริ่มต้นเนี่ยการแนะนำก็คือจะหากิจกรรมให้เขาเนี่ยทำเพื่อให้เขาเนี่ยไม่นิ่งมากเกินไป Just like if you have children, if you give children something to do, they're happy. If you ask them just to sit and do nothing and just to sit still, it's very difficult for them. เหมือนกันกับการที่เรามีเด็กนะคะถ้าเกิดว่าเราบอกเด็กให้โอเคไม่ต้องทำกิจกรรมอะไรนั่งเฉยๆนั่งนิ่งๆเนี่ยเด็กจะทำได้ยากมาก
So in the practice of yoga, when one becomes more advanced in yoga, then they're able to stop all material activities. So that is for the advanced yogi. ในระบบโยคะก็เหมือนกันนะคะอันนี้สำหรับบุคคลที่พัฒนาแล้วสำหรับบุคคลที่พัฒนาแล้วเนี่ยคือเขาสามารถนิ่งได้แล้วก็ปฏิบัติโยคะได้อันนี้ So in order to make advancement, there has to be purification of the heart. One has to learn to control the mind and senses. แล้วก็เพื่อให้ถึงระดับที่บริสุทธิ์เนี่ยก็จะมีวิธีการนะที่จะทำให้บริสุทธิ์ขึ้นได้นั่นก็คือการควบคุมจิตใจและประสาทสัมผัส Go ahead. Next slide. Right? This dealing with the mind. One must deliver himself with the help of his mind and not degrade himself. The mind is a friend of the conditioned soul and his enemy as well. For him who has conquered the mind is the best of friends. But for one who has failed to do so, his mind will remain the greatest enemy. สรุปนี้นะคะกล่าวว่าเขาต้องจัดส่งตนเองด้วยการช่วยเหลือจากจิตใจของตนมิใช่ทำตัวให้ตกต่ำลงจิตใจเป็นทั้งเพื่อนและศัตรูของพันธวิญญาณสำหรับผู้ที่เอาชนะจิตใจของตนเองได้จิตใจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดแต่สำหรับผู้ที่ไม่สามารถเอาชนะจิตใจของตนเองได้จิตใจของเขายังคงเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด So we see how important it is to deal with the mind. We have to learn to control the mind, to make the mind a friend. In other words, we have to learn how to keep it engaged in Krishna consciousness. เพราะฉะนั้นเราสามารถเห็นได้ว่าการควบคุมจิตใจเนี่ยมันยากมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะใช้จิตใจของเราเนี่ยให้อยู่ในกิจกรรมของกฤษณจิตสำนึกอยู่เสมอ So the mind can be the friend if we know how to use it properly. If we don't know how to use the mind, it becomes our enemy. ถ้าเกิดว่าเรารู้หรือสามารถควบคุมจิตใจแล้วก็ใช้จิตใจไปในทางที่ถูกต้องได้เนี่ยจิตใจจะเป็นเพื่อนของเราแต่ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยจิตใจจะเป็นศัตรู We give the example just like a knife can be used to heal by the doctor, but the same knife can be used to kill by a bad person. เหมือนกับตัวอย่างที่เราได้ฟังกันไปแล้วก็คือตัวอย่างของมีดนะคะซึ่งมีดเนี้ยโจรเนี่ยจะถ้าเกิดว่ามีดอยู่ในมือโจรเนี่ยโจรจะเอาไปทำลายผู้อื่นแต่ถ้าเกิดว่ามีดอันเดียวกันเนี่ยอยู่ในมือของคุณหมอเนี่ยจะใช้ไปในการช่วยเหลือผู้อื่น So the best way to keep the mind engaged is to use it in the chanting of Hare Krishna and reading books like Bhagavad Gita. Then the mind will be the friend. และวิธีการที่ดีที่สุดที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของเราได้ก็คือโดยการที่ให้จิตใจของเราเนี่ยยุ่งอยู่กับการสวดภาวนาพระนามศักดิ์สิทธิ์แล้วก็การอ่านหนังสืออย่างหนังสือภควกิตา The worst thing for the mind is to have nothing to do. You don't know what to do with yourself, to be idle. แล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับจิตใจก็คือการที่เราเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อหรือปล่อยให้มันว่างนั่นเอง And when we don't keep our mind engaged in some nice activity, then the mind becomes an enemy and gives us so much trouble. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะใช้จิตใจของเราเนี่ยทำอะไรไปบ้างใช่ไหมคะมันก็จะกลายเป็นศัตรูของเรา And because of the uncontrolled mind, people have many uncontrolled habits like smoking and drinking. เพราะเขาเนี่ยมีจิตใจที่ควบคุมไม่ได้ก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยมีนิสัยที่ควบคุมไม่ได้อย่างเช่นการดื่มสุราการสูบบุหรี่ We have to learn how to use the mind properly. เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ศิลปะการควบคุมจิตใจที่ถูกต้อง Go ahead. Text number 7. For one who has conquered the mind, the super soul is already reached, for he has attained tranquility. To such a man, happiness and distress, heat and cold, honor and dishonor are all the same. เราในกล่าวว่าสำหรับผู้ที่เอาชนะจิตใจของตนเองได้บรรลุถึงองค์อภิวิญญาณเรียบร้อยแล้วและได้รับความสงบ
บุคคลเช่นนี้ความสุขและความทุกข์ความร้อนและความเย็นการได้เกียรติและเสียเกียรติทั้งหมดมีค่าเท่ากัน So when we control the mind, then we can go within ourselves and we can come to understand the soul and the super soul. เมื่อเราสามารถควบคุมจิตใจของเราได้เนี่ยเราก็จะเข้าใจบุคคลที่อยู่ในภายในหรือว่าบุคคลที่เป็นตัวเราจริงๆนั่นก็คือเราในรูปแบบของดวงวิญญาณและก็องค์อภิวิญญาณ Of course, this is a very advanced stage. This is the perfectional stage of yoga to realize the soul and then the body. อันนี้เนี่ยเป็นระดับโยคะที่สมบูรณ์แล้วที่สมบูรณ์สูงสุดในการที่บุคคลเนี่ยรู้แจ้งว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นดวงวิญญาณ But when we come to that position, then we become indifferent to happiness and distress, heat and cold. The dualities are not there. It's all the same for a yogi. และสำหรับโยคีผู้ที่พัฒนาตนเองมาถึงระดับนั้นแล้วเนี่ยสิ่งคู่ในโลกวัตถุเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรกับเขาไม่ว่าความเย็นความร้อนความสุขความทุกข์ Because the yogi has realized himself as a soul. He knows he's separate from the body. เพราะว่าโยคีเนี่ยรู้แจ้งตนเองว่าตนเองมีการรู้แจ้งแห่งตนแล้วก็รู้ว่าตนเองเป็นดวงวิญญาณที่ต่างจากร่างกาย Yeah, go ahead. Next one. All right. Now, Lord Krishna is going to tell us how to practice this yoga. ตอนนี้กฤษณะจะทรงอธิบายเรานะคะว่าจะทำโยคะนี้ได้อย่างไร And first thing he's going to tell us about is where to go and how to sit. สิ่งแรกที่ท่านจะบอกก็คือจะต้องไปที่ไหนแล้วก็นั่งอย่างไร You don't just practice this yoga anywhere. You can't just sit at home and do it. If you're going to do it properly, you have to go out of the house and you go to a place away from everyone in the forest or in the mountain. อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะนั่งที่ไหนแล้วก็ทำได้เลยถ้าเกิดว่าอยากจะปฏิบัติโยคะนี้จริงๆเนี่ยจะต้องไปที่ป่า And then you put some special kusha grass on the ground and cover it with a deer skin, and that keeps away the snakes and the other wild animals. ก็คือขั้นตอนมีอยู่ว่าเราจะต้องไปที่ป่าแล้วก็จะต้องนั่งบนหญ้าพิเศษที่ชื่อว่าคุชะแล้วก็จะต้องนั่งบนหนังกวางเพื่อไม่ให้สัตว์ร้ายเนี่ยมาทำร้ายเรา And the seat should not be too high or too low. It should be just nice level height, and it should be in a holy place, a sacred place. แล้วก็มันที่นั่งเนี่ยไม่ควรสูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปแล้วก็สถานที่ที่ไปเนี่ยควรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ And then the yogi has to sit on it very firmly and sit on it without moving. แล้วก็จะต้องนั่งอย่างแน่วแน่มั่นคงโดยไม่มีการขยับเขยื้อน And then he should practice yoga to controlling his mind and senses and activities. แล้วก็ควรที่จะฝึกปฏิบัติโยคะเพื่อควบคุมจิตใจของเขากิจกรรมของเขา And fix the mind on one point. แล้วก็ให้จิตใจของเขาเนี่ยอยู่ตั้งมั่นอยู่ที่สิ่งเดียว Right? So that's the beginning. Then you have to go to the next stage. You have to learn how to do the meditation. อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมความพร้อมและสิ่งที่สองเนี่ยก็คือจะเริ่มของการว่าเราจะทำสมาธิอย่างไร Go ahead. So how to meditate? What you have to sit properly. It says like how the yogi sits. You sit with a straight back. You cannot bend the back. You have to sit very straight with the back straight. แล้วก็การนั่งใช่ไหมคะร่างกายของเขาเนี่ยควรที่จะนั่งดังตรงคอตรงศีรษะตรงเป็นเส้นตรง It describes here, one should hold one's body, neck, and head erect in a straight line and stare steadily at the tip of the nose. ตรงนี้ได้กล่าวไว้ว่าเขาควรตั้งร่างกายคอและศีรษะให้เป็นเส้นตรงจ้องไปที่ปลายจมูกอย่างแน่วแน่
Right, you shouldn't be looking everywhere. You shouldn't be letting the eyes wander around. You just concentrate on the tip of the nose. So you keep your mind focused on that. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ควรที่จะให้จิตใจของเราเนี่ยหันเหไปไหนมาไหน หรือว่าใช้ให้ดวงตาเนี่ยมองไปนู่นไปนี่ใช่ไหมคะก็มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน แล้วก็มีความนิ่งสงบ Then Krishna explains more. Thus, with an unagitated, subdued mind, devoid of fear, completely free from sex life, one should meditate upon me within the heart and make me the ultimate goal of life. แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นท่านบอกว่าด้วยจิตใจที่สงบนิ่งไม่หวั่นไหวปราศจากความกลัวเป็นอิสระจากชีวิตเพศสัมพันธ์โดยสมบูรณ์ภายในหัวใจเขาทำสมาธิอยู่ที่ข้าและให้ข้าเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดแห่งชีวิต So understand what you're going away from the house, far away, you're in the mountain or in the jungle. You shouldn't be afraid. You shouldn't be worried about anything. ก็คือการออกจากบ้านไปแล้วก็ไปไกลๆไปในป่าเนี่ยแต่ว่าต้องไปโดยปราศจากความกลัว And you have to practice brahmachari, means you don't think about the opposite sex. แล้วก็เราจะต้องฝึกปฏิบัติบรหมจารีก็คือการถือพรหมจรรย์ไม่คิดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ And we should meditate upon Krishna within the heart. แล้วก็ควรทำสมาธิที่กฤษณาที่อยู่ภายในใจเรา And we should make Krishna the goal of life. แล้วก็ทำให้กฤษณาเนี่ยเป็นเป้าหมายและเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต So this is how to practice this yoga meditation. อันนี้เป็นการฝึกปฏิบัติโยคะการทำสมาธิแบบโยคะ Go ahead. Okay, next verse. Thus practicing constant control of the body, mind, and activities, the mystic transcendentalist, his mind regulated, attains to the kingdom of God or the abode of Krishna by cessation of material existence. สรุปที่15บอกว่าจากการฝึกปฏิบัติการควบคุมร่างกายจิตใจและกิจกรรมอยู่เสมอนักทิพย์นิยมผู้มีฤทธิ์สามารถประมาณจิตใจของตนเองได้และบรรลุถึงอาณาจักรแห่งองค์พระควารหรือพระตำหนักของกฤษณาด้วยการยุติความเป็นอยู่ทางวัตถุ So we have to control the body, you have to control the mind, and have to also control the activities. สิ่งที่เราจะต้องควบคุมก็คือเราจะต้องควบคุมร่างกายของเราควบคุมจิตใจของเราแล้วก็ควบคุมกิจกรรม And we should regulate the mind, keep the mind regulated. You can see in the picture the devotees chanting. This way we keep the mind fixed on the holy name of Krishna. แล้วก็เราเนี่ยควรจะให้จิตใจของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอนะคะอย่างเช่นเราเห็นในรูปภาพข้างๆนี้ได้ก็คือสาวกเนี่ยสวดภาวนาพระนามเพื่อควบคุมจิตใจ If we want to go to the kingdom of God, if we want to go to the abode of Krishna, we have to stop all material activities. เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะไปหากฤษณาเนี่ยเราจะต้องหยุดกิจกรรมที่เป็นวัตถุทั้งหมด Of course, we still eat, but we eat Krishna prasada. แน่นอนว่าเราจะต้องกินแต่ว่าเราจะรับประทานแต่กฤษณาประสาด And we still may work, but we work for Krishna. เราจะทำงานแต่เราจะทำงานเพื่อกฤษณา And we have to sleep, but we sleep so that we can serve Krishna the next day. เราก็อาจจะนอนแต่ว่าเราจะนอนเพื่อที่จะวันพรุ่งนี้เราจะสามารถรับใช้กฤษณาได้ Go ahead. Lord Krishna explains here in these verses, there is no possibility of one's becoming a yogi, O Arjuna, if one eats too much or eats too little, sleeps too much or does not sleep enough,
He who is regulated in his habits of eating, sleeping, recreation, and work can mitigate all material pains by practicing the yoga system. สรุป16 และ 17นะคะบอกว่าโอ้อร์จุนะเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลจะมาเป็นโยคีหากเขากินมากเกินไปหรือกินน้อยเกินไปนอนมากเกินไปหรือนอนไม่พอผู้ที่ประมาทนิสัยในการกินการนอนการพักผ่อนหย่อนใจและการทำงานสามารถขจัดความเจ็บปวดทางวัตถุทั้งปวงได้ด้วยการฝึกปฏิบัติตามระบบโยคะ So yogi should not eat too much. If you eat too much, you get diabetes. เพราะฉะนั้นโยคีเนี่ยไม่ควรที่จะกินมากเกินไปเพราะถ้าเกิดกินมากเกินไปก็จะระบบขับถ่ายมีปัญหา Diabetes is a rich man's disease. They've got money, they eat too much and they get sick. diabetes เนี่ยเป็นเบาหวานแบบมันเป็นโรคของคนรวยเพราะว่ากินมากเกินไปแล้วก็จะเป็น And if we don't eat enough, then we get tuberculosis. It's like the poor man's disease. แล้วถ้าเกิดว่ากินน้อยเกินไปเนี่ยกระเพาะอาหารก็อาจจะมีปัญหาได้มันเป็นโรคของคนจนมันมีโรคของคนรวยกับโรคของคนจน Sometimes people just don't want to eat. They just feel it's too much trouble. They don't bother to eat. And so they get sick. โรคขาดสารอาหารนะเพราะบางคนเนี่ยผู้คนจะรู้สึกว่าไม่อยากจะกินหรือแบบขี้เกียจกินอะไร And sometimes people are very lazy. They sleep too much. We should not sleep more than 8 hours a day. แล้วบางครั้งเนี่ยผู้คนก็จะขี้เกียจคือนอนเยอะเกินไปความจริงแล้วบุคคลเนี่ยไม่ควรนอนมากกว่า8 ชั่วโมง 6 hours is actually enough. 6 ชั่วโมงเนี่ยความจริงเพียงพอแล้ว And if we don't sleep enough, then it's also not good. Then it's difficult to concentrate, difficult to stay awake. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนอนไม่เพียงพอมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำสมาธิได้ยากหรือว่ามีความตั้งใจได้ยาก So Krishna recommends we should be regulated in all our activities, eating and sleeping and working. They should be regulated. อย่างกฤษณะเนี่ยก็อยากจะให้เราเนี่ยมีความแบบว่าทำเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย regulated ก็คือทำเป็นประจำ Eating, we should eat a good breakfast and eat a full lunch and eat very less at night. การกินนะคะตอนเช้าก็ควรกินอาหารเช้ากินอาหารกลางวันให้อิ่มแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยควรกินให้น้อย Yeah, in the evening, you don't want to eat a heavy meal. It's not good for you. If you go to sleep after eating a heavy meal, you won't get a good rest. การกินมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การนอนของเรามันจะรบกวนการนอนของเรา So our power of digestion goes with the sun. As the sun rises, we have better appetite. And when the sun sets, we have less appetite. เพราะฉะนั้นระบบการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยก็จะไปตามพระอาทิตย์นะคะเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยระบบเผาผลาญเรามันก็จะทำงานดีขึ้นแล้วก็ตอนพระอาทิตย์จะตกลงเนี่ยระบบเผาผลาญมันก็จะทำงานน้อยลง So it's important to be regulated in these activities. จึงมีความสำคัญที่เราเนี่ยควรมีความการทำเป็นกิจวัตรนะคะการทำเป็นประจำ Just like in Krishna consciousness, we have also every 2 weeks we have Ekadasi. Ekadasi comes on the 11th day of the moon, and on the Ekadasi day, then we don't eat grains. We don't eat any grains or beans that day, so we eat light. เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับสาวกเนี่ยในทุกแรม11 ค่ำเนี่ยจะมีวันที่เราเนี่ยเรียกว่าเอกดาสีซึ่งวันนั้นเนี่ยเราจะถือศีลอดกัน So that's a good regulation also. It gives the body a day rest. Doesn't have to work so hard. อันนั้นเนี่ยเป็นการช่วยร่างกายนะช่วยระบบการเผาผลาญอาหารข้างในของเราเนี่ยได้รับการพักผ่อน
คือไม่ต้องทำงานหนัก And at the same time, we need to also have some recreation. If it's all work and no play, it's not good. And we cannot have all play and no work. There has to be both. There has to be some recreation and also some work. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะให้ทำงานอย่างเดียวแบบไม่หยุดเลยเนี่ยมันก็จะไม่ดีแต่ถ้าเกิดเราจะให้หยุดอย่างเดียวแบบไม่ทำงานเลยเนี่ยมันก็ไม่ดีเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการทำให้มันเท่ากันแบบหยุดด้วยทำงานด้วย So this is part of the yoga system, regulating our lifestyle. เพราะฉะนั้นการทำกิจวัตรประจำวันให้มันเป็นสิ่งที่ทำแบบเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในระบบโยคะ In this way, the mind is peaceful, the mind and the body will be healthy. และในแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความสงบแล้วก็ร่างกายก็จะมีความแข็งแรง If we're not regulated, if we sleep very late one night and then try to wake up early another day, then it's not good. It's not healthy. Difficult. แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเราแบบนอนดึกมากแล้วก็อยากจะตื่นตอนเช้าแล้วก็วันไหนเราจะไม่ตื่นแบบนี้ถ้าเกิดว่าการนอนและการตื่นเนี่ยมันไม่เป็นเวลาเดียวอันนั้นมันก็ไม่ดีต่อร่างกาย So in the ashram, in the yoga ashram, the yogis, the people staying in the ashram, they'll all they go to sleep early at night and wake up early in the morning. ดังนั้นบุคคลที่อาศัยอยู่ที่อาชรามพวกโยคีที่อยู่ที่อาชรามคือเขาจะมีเวลาการเข้านอนที่เร็วแล้วก็ตื่นเช้า Okay, go ahead. All right, so we're going to speak about the lifestyle in the different ages, you know, just like there are 4 seasons in the year, there are 4 ages. There's the golden age or the Satya Yuga, and then there's the Treta Yuga, which is like the silver age, and then the Dwapara Yuga is the copper age, and the Kali Yuga is the iron age. เหมือนกับฤดูที่เรามี4ฤดูนะคะเราก็มียุคที่เป็น4ยุคเหมือนกันนะคะเรามียุคที่ชื่อว่าสัตยุคนะคะคือยุคแรกนี่ยุคทองนะคะแล้วก็มีไตรตยุคนะคะยุคที่2ยุคทองแดงแล้วก็ยุคที่3ดวาปยุคยุคเงินแล้วก็กาลียุคเหล็กSo in each age, there's a different process by which people can achieve perfection in spiritual life. และในแต่ละยุคเนี่ยก็จะมีวิธีปฏิบัติแตกต่างกันไปเพื่อที่บุคคลเนี่ยจะสามารถได้รับความหลุดพ้นได้ So in the Satya Yuga, people live for a life of 100,000 years, like 1 lakh. And so they could, because they lived a long life, they could do meditation and they would sit and meditate for a long time. And they would realize the super soul. ในสัตยุคเนี่ยวิธีการปฏิบัติเพื่อให้ตนรู้แจ้งแห่งตนได้เนี่ยก็โดยการทำสมาธินั่นเองซึ่งบุคคลในสมัยนั้นเนี่ยจะมีอายุ 100,000 ปีและวิธีก็คือเขาจะทำสมาธิจนสุดท้ายเขาจะรู้แจ้งแห่งตนและรู้แจ้งถึงองค์พระกวานภายในใจเขา People in the Satya Yuga were very pure and very pious and religious. So they could sit and they could meditate for a long time. บุคคลในสัตยุคเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในระดับความดีมากแล้วก็มีความสงบแล้วก็นิ่งแล้วก็มีแต่ความดีอยู่บนโลกในสมัยนั้นซึ่งเขาเนี่ยจะสามารถนั่งแล้วก็ทำสมาธิได้อย่างง่าย So then after the Satya Yuga we come to the Treta Yuga. So the duration of life was reduced. From 100,000, the duration of life became 10,000. แล้วถัดมานะคะเราก็มาในยุคที่2ที่ชื่อว่าไตรตยุคในไตรตยุคเนี่ยอายุก็ได้ลดลงจาก 100,000 ปีในยุคก่อนเหลือ 10,000 ปีในไตรตยุค So because people were only living 10,000 years, they couldn't do the same meditation. So what they did this process of sacrifice, and they would perform yagyas and chant mantras. And the Brahmanas chant the mantras very perfectly. แล้วในยุคที่2นี้วิธีการเพื่อให้เขาได้รับความหลุดพ้นก็คือการทำพิธีบูชาไฟนั่นเอง
แล้วผู้คนเนี่ยก็จะทำพิธีบูชาไฟกัน แล้วก็จะมีการพูดบทมนต์จากพระเวทโดยพราหมณ์ที่บริสุทธิ์แล้วก็ออกเสียงบทมนต์แต่ละบทมนต์อย่างชัดเจน และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รับความหลุดพ้นโดยจะได้เจอพระวิษณุ But in the Kali Yuga today, we cannot chant the mantras so well. แต่ว่าบุคคลในกาลียุคนี้นะเราไม่สามารถที่จะสวดบทมนต์จากพระเวทได้อย่างดีขนาดนั้น So this process is not possible in the Kali Yuga. เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยไม่สามารถเป็นไปได้สำหรับกาลียุค And then the previous yuga was called Dwapara Yuga. And in the Dwapara Yuga, people were less religious again. So duration of life was changed from 10,000 to 1,000. แล้วถัดมายุคที่3เรียกว่าดราปยุคนะคะซึ่งดราปยุคเนี่ยอายุเนี่ยน้อยลงจาก 10,000 ปีเหลือ 1,000 ปีอายุไข So in the Dwapara Yuga, the process was to worship the deity in the temple. วิธีเพื่อการหลุดพ้นในสมัยดราปยุคก็คือการบูชาพระปฏิมาที่วัด The deity worship was introduced because it helped people to be regulated and to be clean and to stop them from arguing with each other. การบูชาพระปฏิมาเนี่ยจะช่วยให้คนเนี่ยมีความตรงต่อเวลาแล้วก็มีการเสมอภาคมีความสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ทะเลาะกันกับผู้คน As people became more and more irreligious and impious, they were arguing more and more with each other. และเมื่อบุคคลเนี่ยที่ไม่ค่อยมีธรรมะแล้วก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องธรรมะมากเขาก็จะเริ่มมีการทะเลาะปากเสียงกันมากขึ้น But by worshipping the deity in the temple, they were able to, that stopped them from arguing. แต่ว่าจากการบูชาพระปฏิมาที่วัดเนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยหยุดการโต้เถียงกันแบบนี้ได้ And now we come to this age, the present age. This is called the Kali Yuga, or the age of iron, and the duration of life is reduced to 100 years. แล้วสุดท้ายนะคะยุคที่4นะคะหรือยุคเหล็กนี้เราเรียกกันว่ากาลียุคมนุษย์เนี่ยจะมีอายุขัย100 ปี โทรศัพท์ครับ so sorry So in the Kali Yuga, to live 100 years is even a long life. Most people don't even live anywhere near that. When you get to 50, you're already old, and 60 is very old. ในกาลียุคเนี่ยมีอายุขัยทั้งหมด100 ปีแต่ว่าผู้คนเนี่ยยังมีชีวิตไม่ถึง100 ปีด้วยค่ะซ้ำแค่ประมาณแบบ60-70เนี่ยเขาก็จะแก่มาก So Kali Yuga, we have a short life and we have poor qualities. We're lazy, we're never peaceful, we're misguided, we're often cheated. แล้วก็ในกาลียุคเนี่ยผู้คนเนี่ยก็จะแบบว่านิสัยไม่ดีมากจะชอบการโกงชอบการทะเลาะวิวาทนิสัยเห็นแก่ตัว We need a process in the Kali Yuga which is very powerful, and the process is the chanting of the holy name. แล้ววิธีสำหรับกาลียุคนี้ที่มีพลังมากที่สุดเนี่ยก็คือการสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ People don't have the power of the mind to sit and do meditation as they did in Satya Yuga. ผู้คนเนี่ยก็ไม่มีความสามารถที่จะสามารถทำสมาธิเหมือนกับคนในสัตยยุคได้ And they don't have the money to do the sacrifices, and they don't have the brahmanas to chant the mantras as they did in Treta Yuga. แล้วก็ไม่มีผู้คนที่จะทำพิธีบูชาไฟแบบว่ามีพราหมณ์ที่บริสุทธิ์แล้วก็พูดมนต์ได้ดีๆหรือว่า
มีความมั่งคั่งมากพอในการที่จะจัดทำพิธีบูชาพระปฏิมา And it's often very difficult for people to go to a temple to take part in temple worship. But Sankirtan goes on everywhere. แล้วก็มันก็เป็นการยากสำหรับคนที่จะไปที่วัดเพื่อปฏิบัติการบูชาพระปฏิมาแต่ว่าการทำสังเกตันเนี่ยคือมีทุกที่ We do Sankirtan, it does not cost any money. You don't need a lot of expensive things. You just need a good strong voice, a loud voice, and you need energy to chant and dance. แล้วก็ในการทำสังเกตันเนี่ยคือคุณไม่ต้องการอะไรมากไม่ต้องการค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรแค่ต้องการในการเปล่งเสียงอย่างเดียวเราก็สามารถทำได้ So Sankirtan is a process in this age, the chanting of the holy names. ว่าสังเกตันเนี่ยเป็นวิธีการที่เหมาะสำหรับยุคนี้มากที่สุดก็คือการร่วมกันทำ Go ahead. Okay, so here's the life of Narada Muni. You can see Narada Muni in his previous life. อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวชีวิตของนารัตมุนีนะคะตั้งแต่ชาติที่แล้ว As he is a young child, he got the blessing, he got mercy from some great sages. ตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยคือได้รับพรจากนักปราชญ์นะคะจากพวกโยคี And then he went to the forest and he did meditation and he was able to see the Supreme Lord. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ไปป่าแล้วก็ทำการบำเพ็ญเพียรแล้วก็สุดท้ายท่านก็ได้ทอดพระเนตรพระผู้เป็นเจ้า And then gradually he gave up that body and his next life he became the son of Lord Brahma. แล้วท่านก็ได้ทิ้งร่างนี้ไปนะคะแล้วก็ในชีวิตหน้าเนี่ยก็กลายเป็นลูกของพระพรหม And as the son of Lord Brahma, he was Narada Muni, and he travels throughout the material and spiritual worlds. And wherever he goes, he's preaching Krishna consciousness. แล้วท่านก็เป็นลูกของนารมุนีแล้วท่านก็เดินทางไปทั่วแล้วก็ท่านก็เดินทางไปทั่วแล้วก็สอนเกี่ยวกับคริชณติสำนักให้ Right, as his name implies, Narada. Narada, Da means to give, and Nara is the name of the Supreme Lord, Narayan. So wherever Narada Muni goes, he's giving the name of the Supreme Lord to everyone. คำว่านาราดานะคะมีความหมายก็คือคำว่าดาเนี่ยแปลว่าผู้ให้แล้วก็นาระก็มาจากชื่อของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดแปลว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ให้พระผู้เป็นเจ้ากับเรากับบุคคลที่พบเห็น Okay, go ahead. Next slide. Okay, so you can see what's the nature of the material body and in different age. There's childhood and then youth and then old age, right? And then sleep. What do we do in this human life? When we're young children, we play, and then we grow up and we're youth. We're still not working yet. We may be studying. We got our young friends and we're going around, maybe have a boyfriend or a girlfriend or something. And so this way you pass many years, and then old age also, when you get old also, so many things you can't do, very restricted. And then every day also we have to sleep. We have to have some sleep every day. We spend so many hours sleeping. Sometimes people will sleep 12 hours a day. They sleep half the day. Go ahead. So here you can see how the one day is divided up. This is from the teachings of Prahlad Maharaj. Prahlad Maharaj is a great childhood devotee, and he is describing like this, and that how when we're young children, we spend 10 years in boyhood, 10 years in childhood, and 10 years in boyhood, and then 20 years in old age, and 30 years in sleep. 30 years in sleep, because we sleep 8 hours a day. So that's 8 hours a day. That if you live 100 years, then that's 33 years. So we put
30 years. Archana, are you there? yes yes Guru Maharaj โอเคอันนี้นะคะเป็นคำสอนโดยประหลัดมหาราชนะคะบอกให้เราก็คือการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นไปยังไงบ้างนะคะก็คือในตอนเด็กเนี่ยเราใช้ไปแล้ว10 ปีหลังจากนั้นโตมาหน่อยเป็นเหมือนวัยรุ่นหน่อยนิดนึงนะคะไปมันก็เสียไปอีก10 ปีหลังจากนั้นความแก่เท่าของเราตอนเราเข้าวัยแก่เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ20 ปีนะคะแล้วก็การที่เราใช้เวลาไปกับการนอนเนี่ยรวมๆแล้วทั้งหมดวันละ8 ชั่วโมงจนเราอายุ100เนี่ยก็มันจะตกประมาณ30 ปีแล้วก็เราจะเหลืออีกแค่นี้นึง So there's 30 years and 10 years and 10 years and 20 years. So out of 100 years, you're only left with 30 years. เพราะฉะนั้นใน100 ปีเนี่ยเราใช้ไปแล้ว30 10 10 20เนี่ยเราเหลือเวลาที่เหลืออยู่จาก100 ปีคือเหลือแค่30 ปี And so what are you going to do with these 30 years? เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรกับ30 ปีนี้ You spend all the time working in the factory or working in the job. เราใช้เวลาไปในการทำงานที่โรงงานทำงานที่บริษัท And you have no time for self-realization. เราไม่มีเวลาสำหรับการรู้แจ้งแห่งตน So this way the human life passes very quickly. แล้วก็ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันผ่านไปแบบเร็วมากในแต่ละวัน Go ahead. Okay, so Parikshit Maharaj, in the Srimad Bhagavatam was spoken by Sukadeva Goswami to Maharaj Parikshit. Parikshit Maharaj is the grandson of Arjuna. เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นภาพของปริชิตมหาราชนะคะซึ่งสุกเดวโกสวามีเนี่ยจะสอนสิมาบอกตัมเนี่ยให้กับปริชิตมหาราชซึ่งปริชิตมหาราชเนี่ยเป็นหลานของอร์จุนะ So he obtained perfection in 7. He got cursed to die in 7 days. A young Brahmana boy cursed him wrongly, and he had to die, cursed to die in 7 days. But he spent the time to go and hear Srimad Bhagavatam. And after 7 days, he achieved perfection and went back to Godhead. แล้วท่านเนี่ยจะโดนสาปโดยเด็กเนาะโดยเด็กนะคะว่าขอให้ท่านเนี่ยต้องตายภายใน7 วันและหลังจากท่านโดนสาปเช่นนั้นเนี่ยท่านก็ได้ทำพิธีนะคะเพื่อให้ตนเองเนี่ยรู้แจ้งแห่งตนและสุดท้ายท่านก็ได้รับความหลุดพ้นไป Go ahead. Go ahead. Okay, so you can see how long do we have? We live in our life. How many years do we have? You can see these environments, this is very crowded cities, like this could be like India. I think this is Hong Kong down here. That, it's so big buildings, so tall, so many people all rushing. Oh, what kind of life is it we live? เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นรูปภาพให้เราดูเกี่ยวกับความวุ่นวายในตัวเมืองนะคะกับความวุ่นวายในเมืองที่เราอาศัยอยู่เนี่ยว่าผู้คนเนี่ยรีบอย่างเดียวนะคะรีบไปนู่นรีบไปนี่มีแต่ความเร่งรีบ Go ahead. Okay. So we're encouraging people, you should practice bhakti yoga. If we live in a big city, it's not easy to practice yoga, to do that Astanga yoga, to do meditation, very difficult. But bhakti yoga, you can do anywhere, anytime, by anyone. เพราะฉะนั้นตามโยคะที่เราได้เรียนมานะคะโยคะแต่ละอย่างโยคะที่ต้องทำอย่างงูอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้ยากมากแต่ว่า
เรามีโยคะแบบที่เรียกว่าบักติโยกเนี่ยคือเป็นโยคะที่เราสามารถทำได้ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ในที่ไหนก็ได้นะคะหรือว่าเวลาไหนก็ได้หรือว่าใครก็ได้ Go ahead. All right, so Arjuna is asking a question to Krishna. Arjuna said, "O Madhusudana, the system of yoga which you have summarized appears impracticable and unendurable to me, for the mind is restless and unsteady." ในสโลกที่33นะคะอร์จุนตรัสว่าโอ้มาดุสูดนะระบบโยคะที่พระองค์ทรงสรุปให้นี้ดูเหมือนจะปฏิบัติไม่ได้และข้าไม่มีความอดทนพอเพราะว่าจิตใจไม่สงบนิ่งและไม่มั่นคง Yeah, our minds are all restless and unsteady. Very difficult for us to concentrate the mind for even a short time. จิตใจของเราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่มีเป็นแบบว่าไม่มีความมั่นคงแล้วก็ควบคุมได้ยากมาก Go ahead. We'll see how Krishna answers this question. Arjuna is saying, first of all, the mind is restless, turbulent, obstinate, and very strong, O Krishna. And to subdue it, I think, is more difficult than controlling the wind. ในสโลกนี้นะคะอร์จุนตรัสต่อว่าเพราะว่าจิตใจไม่สงบนิ่งพล่านดื้อรั้นและมีพลังมากโอ้กฤษณาและในการปราบมันข้าพเจ้าคิดว่ายากยิ่งกว่าการควบคุมลม So you can see here in the picture the relationship between the soul and the intelligence and the mind and the senses. ในรูปนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยเห็นภาพของดวงวิญญาณนะจิตใจปัญญาแล้วก็ประสาทสัมผัส So you need a good driver. You go on the chariot. The body is like the chariot and the driver is the intelligence. You need a good driver. ร่างกายเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับราชรถนะเพราะฉะนั้นราชรถเนี่ยจะต้องมีคนขับที่ดี และคนขับที่ดี The senses are very powerful, very strong. You need to have strong intelligence controlling them. แล้วก็ม้าเหล่านี้นะคะก็เปรียบเสมือนกับประสาทสัมผัสของเรา ซึ่งเราจะต้องมีปัญญาที่ดีนะคะเพื่อปัญญาเนี่ยเป็นคนขับเพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยจะต้องดีถึงจะสามารถควบคุมประสาทสัมผัสได้ Go ahead. So Lord Krishna is answering the question now. Krishna is saying, "Almighty armed son of Kunti, it is undoubtedly very difficult to curb the restless mind, but it is possible by suitable practice and by detachment." องค์สรีกฤษณะตรัสว่าโอ้ยอดนักรบโอรสพระนางกุนทีการดัดจิตใจที่ไม่สงบนิ่งเป็นสิ่งที่ยากมากโดยไม่ต้องสงสัยแต่เป็นไปได้ด้วยการฝึกปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสมด้วยการไม่ยึดติด So Krishna is saying, yes, I know it's difficult, but it's not impossible. It is possible, but you have to practice. กฤษณะบอกว่ามันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้มันยากอยู่ก็จริงแต่ว่ามันเป็นไปได้ And you have to be detached. We have to let go of all of our attachments. เราจะต้องฝึกปฏิบัติโดยการไม่ยึดติดเราจะต้องให้ความยึดติดทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมันหายไป If we try to hold on to the material things, then it will be very difficult. It won't be possible. ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่กอบโกยไว้หรือว่ายึดเหนี่ยวรั้งมันไว้เนี่ยมันจะที่มันเป็นวัตถุเนี่ยมันก็จะทำให้เรายาก Go ahead. Now Arjuna is asking another question. Arjuna wants to know what happens if we practice this yoga, but if we're not successful. ตอนนี้อร์จุนก็ถามต่อนะคะว่าถ้าเกิดว่าปฏิบัติโยคะนี้ไปแล้วแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะเป็นอย่างไร
Arjuna is saying to Krishna, he said, does not such a man who is bewildered from the path of transcendence fall away from both spiritual and material success and perish like a riven cloud with no position in any sphere? แล้วในนี้นะครับกฤษณะก็จะบอกว่าโอ้กฤษณะยอดนักรบผู้บุคคลผู้สับสนบนวิถีทิพย์ไม่ประสบความสำเร็จทั้งในวิถีทิพย์และวิถีวัตถุ จะสูญสิ้นเสมือนดังก้อนเมฆที่สูญสลายหายไปโดยไม่มีตำแหน่งที่จะยืนอยู่ได้ไม่ว่าในวงการใดใช่หรือไม่ So Arjuna has a good question. He said, well, what if I become a devotee? I take this up, but somehow I'm not successful because I'm, still materially attached. So he said, I'm going to lose all material. I'll lose also spiritual. Is that right? He's asking Krishna. อาจารย์อรจุนก็ถามกฤษณะนะคะว่าถ้าเกิดว่าข้าพเจ้าเนี่ยยกเลิกกิจกรรมที่เป็นวัตถุทั้งหมดแล้วพยายามทำในวิถีทิพย์แต่ว่าวิถีทิพย์เนี่ยก็ทำได้ไม่ได้เต็มที่จนไม่ได้ประสบความสำเร็จถ้าเช่นนั้นเนี่ยมันหมายความว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะสูญเสียทั้งความเป็นมีความเป็นวัตถุไปสูญเสียทั้งทางวัตถุแล้วก็ทางทิพย์ด้วยไหม Go ahead. So Krishna answers. He's saying, what happens to somebody who is not successful? If they take up the yoga practice and they're not successful, there are two situations. One is one practices only for a short time, so he didn't get very far, so he wasn't successful. And somebody else, he practices for a long time, and he was almost successful, but just not quite, just a little further to go. So what happens? สำหรับบุคคลที่ปฏิบัติได้แต่ปฏิบัติได้ไม่มากก็จบไปอะไรเงี้ยแล้วสำหรับบุคคลที่ปฏิบัติได้มากแล้วจบไปเนี่ยเขาจะได้อะไร So somebody practices for a long time, then he's born in a family of devotees. He's born in a family of transcendentalists who are surely great in wisdom. Certainly such a birth is rare in this world. แล้วผลคำตอบนะคะก็คือสำหรับบุคคลที่ปฏิบัติมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้ก็คือเขาจะได้เกิดในครอบครัวนักทิพย์นิยมที่เปรียบไปด้วยปัญญาอย่างแน่นอนและจะเป็นสิ่งที่เขาจะได้เกิดในวงการสาวกอะไรอย่างนี้แล้วสุดท้ายเขาจะได้รับความสมบูรณ์สูงสุดในชีวิตไป Somebody else practices yoga for a short time. So what happens to them? They still have the desire to enjoy material world. So they go to the higher planets and they enjoy there for some time. And then they come back here and they're born into a righteous family or a rich family. แล้วสำหรับบุคคลที่ปฏิบัติเป็นเวลาที่ไม่นานปฏิบัติในเวลาที่น้อยเนี่ยแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จทางวิถีทิพย์สิ่งที่เขาจะได้ก็คือเขาก็จะได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมีฐานะแบบไม่ลำบาก So you see, get a very good destination. Born in you'll be, if you just practice for a little while, next life you're born into some wealthy family, good birth, and then you've got the opportunity to continue your devotional service. เพราะฉะนั้นเราก็ดูได้ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งนี้จะได้ก็คือจะได้การเกิดในครอบครัวที่ดีกว่าถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติมามากเนี่ยชาติหน้าเราก็จะได้เกิดในครอบครัวสาวกแล้วก็ปฏิบัติได้ดีมากขึ้น And people born in the devotee family, you see like this family on the top here, the husband and wife with the 3 children, they're Krishna conscious. So from childhood, they're brought up as devotees. So they're naturally Krishna conscious. แล้วเราดูได้ครอบครัวข้างบนนะคะคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นสาวกแล้วก็มีลูก3 คนลูกทั้ง3เนี่ยก็เป็นสาวกเช่นกันคือเด็กๆพวกนี้ก็ได้เป็นสาวกตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้อง Go ahead.
Lord Krishna continues, when the yogi engages himself with sincere endeavor in making further progress, being washed of all contaminations, then ultimately achieving perfection, after many, many births of practice, he attains the supreme goal. คริชนาก็จะกล่าวต่อนะคะบอกว่าและเมื่อโยคีปฏิบัติตนด้วยความพยายามอย่างจริงใจในความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีกชาล้างมลทินทั้งหมดและในที่สุดบรรลุถึงความสมบูรณ์หลังจากฝึกปฏิบัติมาหลายต่อหลายชาติเขาจะบรรลุถึงจุดมุ่งหมายสูงสุด So we see it may take it's taking time. It takes time. It may take births. It's not. We may be fortunate in one lifetime we can go back to Godhead, and other people they may take many births before they come to perfection. เพราะฉะนั้นวิธีตรงนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเนี่ยหลายชาติอันนี้นะเราเห็นได้ในสโลกนี้ก็จะบอกอยู่ว่าอาจจะหลายชาติสำหรับเขาในก่อนที่เขาจะได้กลับไปหาคริชนาเนี่ยก็คือต้องเกิดอยู่หลายชาติฝึกปฏิบัติในแต่ละชาติ Go ahead. And then this is the final verse. Lord Krishna is describing the highest yogi. And of all yogis, the one with great faith will always abide in me, thinks of me within himself and remains transcendent and renders transcendental loving service to me. He is the most intimately united with me in yoga and is the highest of all. That is my opinion. สรุปสุดท้ายของบทนี้นะคะกล่าวว่าในบรรดาโยคีทั้งหลายผู้ที่เปรียบไปด้วยความศรัทธามีข้าเป็นสรณะอยู่เสมอและลึกถึงข้าอยู่ภายในปฏิบัติการรับใช้ข้าด้วยความรักทิพย์โยคีผู้นี้อยู่ร่วมกับข้าในโยคะอย่างใกล้ชิดที่สุดและเป็นบุคคลสูงสุดนี่คือความคิดเห็นของข้า So Lord Krishna has been describing different yogas, and he's describing here that the one who's doing bhakti, he's the highest yogi. แล้วกฤษณาก็ทรงอธิบายตรงนี้นะคะว่าสำหรับบุคคลที่ปฏิบัติบัคติเนี่ยเป็นบุคคลที่ปฏิบัติโยคะที่สูงที่สุด So Lord Krishna describes what bhakti yoga is. That first of all, you have to have great faith. You have great faith in Krishna. แล้วกฤษณาก็ทรงอธิบายนะคะว่าบัคติโยคะแปลว่าอะไรบัคติโยคะแปลว่าการที่เราเนี่ยมีความศรัทธามากกับกฤษณา And we have to think of Krishna, not only just say I'm a devotee. We have to think of Krishna in our mind. แล้วเราก็ต้องคิดถึงกฤษณาเราไม่ใช่จะพูดว่าเราเนี่ยเป็นสาวกอย่างเดียวแต่เราเนี่ยในจิตใจเนี่ยจะต้องคิดถึงกฤษณา And then we have to also serve Krishna with our senses. แล้วเราก็ต้องใช้ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยรับใช้กฤษณา So this way we do bhakti yoga with the body, with the mind, and with the words. อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเราทำบัคติโยคะด้วยจิตใจคำพูดแล้วก็การกระทำ This is Krishna's position. Okay 了，可以。 sorry good This is the opinion of Lord Krishna. อันนี้เนี่ยเป็นความเห็นของกฤษณา Go ahead. We'll see the yoga ladder. Yeah. Okay, here's the yoga ladder. At the bottom, there's karma yoga. Karma yoga means you're working, but you don't know why or who you're working for, but you're working and you're giving some of the results. อันนี้เนี่ยเป็นขั้นบันไดของโยคะนะคะก็คือแต่ละขั้นว่าเป็นไงตอนแรกเนี่ยก็คือ karma yoga นะก็คือการทำงานแล้วก็ให้ผลของงานนั้นเนี่ยถวายให้กับกฤษณา Then gradually you get some knowledge because you've been doing good work. So people start teaching you and you start to understand more about why you're working. So you get knowledge. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้รับความรู้นะคะได้รับความรู้ว่าทำไมเราถึงทำงาน And with the knowledge, we learn about the Lord in the heart.
So we start to meditate on the Lord in the heart. แล้วด้วยความรู้เนี่ยที่เราได้มาปัญญาที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะเริ่มทำสมาธิที่พระผู้เป็นเจ้าภายในใจของเรา And when we're meditating on the Lord in the heart, then we understand the Lord is the master and I'm his servant. And then we want to do service and we take up bhakti yoga. แล้วเมื่อบุคคลทำสมาธิที่องค์อภิวิญญาณภายในใจแล้วเขาก็จะมีความรู้แจ้งตนขึ้นมาว่าความจริงแล้วพวกเราทุกคนล้วนแล้วเป็นผู้รับใช้แล้วก็พระเจ้าสูงสุดคือองค์อภิวิญญาณแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มปฏิบัติบัพติโยก The one who is doing bhakti yoga, he is also doing the other yogas, karma yoga, jnana yoga, dhyana yoga. They're all included in bhakti yoga. แล้วบุคคลที่ปฏิบัติบัพติโยกะเนี่ยก็คือเขาจะเท่ากับว่าเขาเนี่ยปฏิบัติโยคะอื่นๆทั้งหมดแล้วเลยมันรวมkarma yoga, jnana yoga, dhyana yoga ไปแล้ว So there's two ways. You can go from karma yoga, begin with karma yoga, and then come to jnana yoga, then come to jnana yoga, and then come to bhakti yoga. Or you can just go directly to bhakti yoga. แล้วการไปนะคะถึงจุดสูงสุดของโยคะเนี่ยสามารถไปได้สองแบบก็คือค่อยๆไปจากกรรมโยคะก่อนไปถึงญาณโยคะไปถึงญาณโยคะแล้วก็บัพติโยคะก็ได้หรือว่าจะไปทีเดียวเลยถึงบัพติโยคะก็ได้ So it takes a long time if you go through one yoga and then other yoga, step by step, takes a long time. So better is to go direct to bhakti yoga. เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลานานกว่าเราจะขึ้นไปในเป็นระดับแต่ละโยคะกว่าจะพัฒนาไปแต่ถ้าจะเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยเราทำบัพติโยคะไปเลยดีกว่าที And by doing bhakti yoga, we will also get karma yoga, jnana yoga, and dhyana yoga. แล้วเมื่อเราเนี่ยถึงระดับบัพติโยคะแล้วเนี่ยโยคะอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเราได้ทำแล้ว Because karma yoga teaches us detachment, and jnana yoga gives us knowledge, and dhyana yoga helps us to remember Krishna. Then we come to bhakti. เพราะว่าคาร์มโยคะเนี่ยจะสอนให้เราเนี่ยไม่มีความยึดติดญาณโยคะเนี่ยจะสอนให้เรามีปัญญาถึงเรารู้ถึงบุคลิกภาพแห่งพระเจ้าส่วนญาณโยคะเนี่ยเราจะเริ่มระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็บัพติโยคะคือเริ่มทำการรับใช้พระองค์ So if you go up the stairs, you go up the ladder, it takes a long time, it's a lot of trouble. But if we go in the lift, we go direct to bhakti yoga. That's the best way. ถ้าเกิดเราค่อยๆขึ้นบันไดไปทีละขั้นเนี่ยมันก็อาจจะนานได้แต่ถ้าเกิดเราอยากจะฉลาดเลยทีเดียวไปทางลัดแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยถึงบัพติโยคะทีเดียว Go ahead. Okay. Any questions? Yes, Guru Maharaj. We can see Prabhuji ไก่โปรจีป่ะกายพี่กายป่ะคะเชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj Dandavat Pranam Please accept my humble obeisances มาตาจีช่วยกรุณาแปลให้ผมด้วยนะครับคือผมมีข้อสงสัยว่าผู้ที่บรรลุถึงไวยกุนทะและไกรลาศแล้วเขาจะกลับมาในโลกวัตถุอีกไหมครับถึงไวยกุนทะใช่ไหมคะไวยกุนทะหรือว่าไกรลาศคะทั้งสองที่ครับอ๋อโอเคค่ะครับ Guru Maharaj his question is if the person is reach the Vaikuntha or Kailas they have to come back here again or they are liberated If they reach Vaikuntha, they are liberated. ถ้าเกิดว่าถึงไวกุนทะนะคะแปลว่าหลุดพ้นแล้วค่ะไม่ต้องกลับมาในโลกวัตถุ But if they only reach the Brahma Jyoti is also in this. It's in this. But you have to actually go into the Vaikuntha planets. But if they only reach into the Brahma Jyoti, the spiritual sky, then they will come back.
แต่ถ้าเกิดว่าถึงแค่บรหมโจติอย่างเดียวเนี่ยก็คือเขาจะต้องกลับมาอยู่นะคะกับบรหมโจติก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบบว่าตรงส่วนของโลกทิพย์ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดถึงระดับนั้นเนี่ยก็คือจะยังต้องกลับมาอยู่ Now, if you reach Kailash, well, Kailash is also like it's beside the Brahmajyoti. And so it depends how long you stay there. It depends on your mood. Some people may go there, and from there they may go to Vaikuntha. แล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงไกลาสนะคะไกลาสเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับตรงในส่วนของบรหมโจติอยู่แต่ตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปถึงโลกไกลาสแล้วเราก็พัฒนาตนเองให้ไปถึงโลกไวคุนทะอย่างนั้นก็ได้ หรือว่าเราถึงที่นั่นแล้วเราทำตัวจนกลับมาทีนี้ก็อย่างนั้นก็ได้ So it depends, but most people who worship Lord Shiva, they have material desires. So they won't even go to Kailash. They won't. The people who go to Kailash, they have to have no material desires. แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้คนที่ปฏิบัติการบูชาพระศิวะเนี่ยส่วนน่าจะเป็นส่วนน้อยที่จะมีจุดมุ่งหมายในการที่จะไปถึงที่ไกลาสเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่บูชาพระศิวะก็เพื่อความต้องการทางวัตถุ So Lord Shiva, he likes to chant the holy name. He likes to, he's a devotee of Lord Sankarshan. He's a Vaishnava. So he's always engaged in things like chanting the holy name. He takes prasadam also. เพราะฉะนั้นแล้วพระศิวะนะคะทรงเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่แล้วทรงแบบว่าทำสมาธิที่พระเจ้าอยู่เสมอนะคะแล้วก็ท่านเนี่ยกินประสาดำด้วยอะไร So if you get to go to Kailash, you might get association with Lord Shiva, then you can be benefited. You can also become a devotee. เพราะท่านเนี่ยถือว่าเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปไกลาสเนี่ยคุณได้เจอสาวกผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระศิวะเนี่ยคุณก็จะได้รับประโยชน์ So Lord Shiva is very powerful, but he has two potencies. One is he gives him material desires, and for the people who are very sincere, he will give them bhakti. He will give them devotional service. แล้วพระศิวะนะคะก็มีสองแง่มุมนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยพึงพอใจกับใครมากๆแล้วใครทำการรับใช้ท่านด้วยความแบบจริงใจจริงๆเนี่ยท่านก็จะให้พระเมตตาเขาให้เขาเนี่ยได้มาเป็นสาวกของพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนะคะแล้วว่าถ้าเกิดใครที่มีความปรารถนาแต่วัตถุอย่างเดียวท่านก็ให้วัตถุ Okay. Okay, good man. Next Thank question. you. Thank you, Guru Maharaj, for your expand and direction. Hare Krishna. Hare Krishna Prabhu. ต่อไปนะคะคงสวัสดิ์โปรจิค่ะเชิญเลยค่ะ ฮาริกิชนะคุรุมาราชครับผมมีคำถามครับพี่อันครับจะถามว่าในการทำสมาธิแบบโยคะเนี่ยอย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยอย่างเช่นแบบว่ามีการภาวนาในใจอย่างเช่นใช้คำว่าฮาริกิชนะเนี่ยแล้วเมื่อเราภาวนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันแบบนี้มันจะใช้ได้ไหมครับผมภาวนาในใจหรือว่ามีการเปล่งเสียงคะมีการทั้งเปล่งเสียงทั้งภาวนาในใจครับอันนี้ถามว่ามันเป็นโยคะแบบไหนใช่ไหมคะที่ทำอยู่ใช่ครับผมใช่ครับโอเคGuru Maharaj, his question is the yoga that he is performing now is he is chanting Hare Krishna Mahamantra and he also meditate upon it and also chant it. So in this is called what yoga? Well, he's chanting Hare Krishna. Yes. And he's meditating on it. Yes. As if it's like the beginning of Bhakti Yoga.
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของบัคติโยกะนะคะการปฏิบัติบัคติโยกะ Bhakti yoga, there's different stages in chanting the holy name. ในบัคติโยกะเนี่ยจะมีหลายระดับของการสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ So you're beginning to chant. Then when you start to chant regularly and a fixed number of rounds every day, then you become more advanced. When you start to follow also 4 principles and to be strict vegetarian, then you become a proper devotee. แล้วก็อันนี้ก็คือการเริ่มต้นนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วก็มีการสวดเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วก็มีการรับประทานอาหารเจควบคู่ไปด้วยเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยจากนี้เราก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้น And you have to accept a spiritual teacher, you have to take initiation. และหลังจากที่ปฏิบัติได้เป็นประจำสม่ำเสมออย่างแน่นอนแล้วมั่นคงแล้วเนี่ยก็จะให้สมัครเป็นลูกศิษย์นะคะโดยการมีพระอาจารย์เพื่อที่พระอาจารย์เนี่ยจะคอยแนะนำทางในการปฏิบัติให้เราได้อย่างดีขึ้น So generally, maybe you're doing some bhakti yoga, you do also some karma yoga. And karma yoga means you're working, you're working, you have a job and like that, but you may contribute some portion of your earning. Maybe you give some donation to the temple. So that's karma yoga. อาจารย์ก็ตอนนี้เนี่ยก็เราก็ปฏิบัติในส่วนของคาร์มโยคะไปด้วยได้นะคะก็คืออย่างเช่นเราทำงานแล้วสิ่งที่เราได้จากงานนะคะอย่างเช่นเราได้เงินเป็นเงินเดือนจากการทำงานมาเนี่ยเราก็เอาส่วนที่เราได้ตรงนี้เนี่ยมาในการรับใช้กฤษณาโดยการทำบุญให้กับที่วัดหรือทำให้กับการรับใช้กฤษณาตรงนี้เนี่ยก็จะเรียน So usually we do like, usually people who can't do bhakti yoga, they do karma yoga. อาจารย์สำหรับบุคคลที่ทำบัคติโยกะไม่ได้เนี่ยเขาก็จะสามารถทำบัคติโยกะทำคาร์มโยกะได้ And if you can't do karma yoga, then what can you do? You can just do some karma kandi activity, material activity. They're not spiritual, it's material. แล้วอย่างน้อยเนี่ยคือเราจะให้บุคคลเนี่ยทำคาร์มโยคะก่อนแต่ถ้าเกิดว่าทำคาร์มโยคะไม่ได้ด้วยเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นการมคันดะนะซึ่งการมคันดะคือทำกิจกรรมเพื่อผลประโยชน์ทางวัตถุอย่างเดียว Pious materialistic people do karma kanda activities. They're pious, but they're materialistic. So they do karma kanda activities to get results for their sense gratification. พวกคาร์มคันดะเนี่ยคือนักวัตถุนิยมที่ต้องการผลประโยชน์ทางวัตถุก็คือเขาเนี่ยจะเขาเป็นนักแบบว่าเขาจะทำวิธีทิพย์เพื่อให้เขาเนี่ยได้รับความต้องการที่เขาต้องการทางวัตถุ Some people, they want to do, maybe they want to be sure the next life they'll go to heaven, so they do some karma kandi activities. อาจารย์บางคนเนี่ยก็คิดถึงชีวิตชาติหน้าว่าชาติหน้าอยากจะไปสวรรค์จังเลยเขาก็จะทำคาร์มคันกิจกรรมของคาร์มคัน And somebody wants to make a lot of money, to have a lot of success in their material life here in this life, they may do karma kandi activities. สำหรับบุคคลที่อยากจะมีการประสบความสำเร็จในชีวิตวัตถุนี้ก็แล้วแต่เขาก็จะทำกิจกรรมที่เรียกว่าคาร์มคัน And people who are not pious, they just do karma. They just get karma. They're actually vikarmis. They're not karmis, they're vikarmis. They're doing things against the scriptures. และพวกที่ไม่เชื่อในธรรมะเลยเนี่ยพวกนี้เราจะเรียกว่าคาร์มีหรือว่าคนที่สร้างกรรมอย่างเดียว They're not pious, they're sinful. พวกเขาเนี่ยบาป Go ahead. Okay, Guru Maharaj. Next question from Shaya Mataji, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna.
Hare Krishna Guru Maharaj Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. Please according to Srila Prabhupada อาจารย์ค่ะพี่มีความสงสัยน่าจะมีหลายคำถามย่อยๆอะค่ะอย่างเช่นการที่เรียนของวันนี้ได้ยันโยคะอะค่ะมันหมายความว่าการที่เราปฏิบัติบัคติโยคะเนี่ยมันทำให้เราควบคุมจิตใจของเราได้ใช่ไหมคำถามที่1นะคะส่วนคำถามที่2ที่พี่สงสัยก็คือทำไมสาวกที่ปฏิบัติสาธนาดีปฏิบัติแบบเหมือน preaching หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปฏิบัติดีทุกอย่างในบัคติโยคะทำไมเขาถึงยังไม่สามารถควบคุมจิตใจได้พี่ได้มีการพูดคุยหลายคนแล้วก็ยังเจอปัญหานี้อยู่ยังให้กรุมหาราชอธิบายให้ฟังแล้วก็แนะนำเคล็ดลับในการควบคุมจิตใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะโอเคคำถามแรกเข้าใจแล้วคำถามแรกอะไรนะคะการปฏิบัติบัคติโยคะคือการควบคุมจิตใจใช่มันจะสามารถควบคุมจิตใจได้ด้วยใช่ไหมได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะโอเค Guru Maharaj she have 2 questions first question is the one who practice bhakti yoga that mean that person can control his mind right second she have seen the person who perform bhakti yoga by doing very nice sadhana and all but still his mind is not steady or he still can't control his mind so how can she understand from this Well, you have to understand that in time, if he keeps doing bhakti yoga, gradually he will control his mind. It takes practice, it takes training to control it. And it's not that immediately you can control the mind, you have to practice. อันดับแรกเนี่ยพี่จะต้องเข้าใจก่อนเลยว่าวิธีตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการฝึกปฏิบัติเพราะฉะนั้นถึงแม้เขามาปฏิบัติตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะสามารถควบคุมได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาปฏิบัติอยู่ในระบบนี้เนี่ยมันหมายความว่าเขาจะสามารถทำได้แน่นอนแต่มันจะใช้เวลา But you cannot criticize him. You cannot say, oh, you can't control your mind. You're not devotee. He's becoming a devotee. Give him time. And if he keeps practicing, one day he will control the mind. แต่ว่าเราไม่สามารถจะไปด่าว่าดูเขาได้ว่าโอ้ยดูสิทำมาตั้งนานแล้วยังทำควบคุมจิตใจไม่ได้อีกอะไรเงี้ยเราไปย่อเย้ยเขาแบบนั้นไม่ได้ก็คือเขาเนี่ยกำลังทำอยู่นั่นก็หมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะทำได้แต่แค่ตอนนี้เนี่ยเขายังทำไม่ได้ It's not that immediately become devotee that you can control the mind. It's going to take time. You have to get trained. You have to practice. เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลามันทำมาปฏิบัติตรงนี้ปุ๊บปั๊บแล้วก็จะได้เลยเนี่ยมันยังไม่ได้มันจะต้องใช้เวลามากๆ Just like if you're taking a shower, I cannot criticize you and say, oh, Shai, you're very dirty. You're in the shower, you're getting clean, you're going to get clean. If I wait, then after your shower, you'll be clean. Just now you're in the shower and you're getting clean. I cannot criticize you and say, oh, you're very dirty. After you take shower, after your bath, then you will be clean. อย่างเช่นมันสมมุติว่าพี่เนี่ยไปตัวเลอะเทอะมาแล้วกำลังจะไปอาบน้ำใช่ไหมคะแต่ขณะที่พี่อาบน้ำอยู่เนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าหุ้ยพี่ชายสกปรกมากเลยอะทำไมเป็นคนสกปรกแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะสะอาดแล้วพอพี่กำลังจะอาบน้ำอยู่ So same way devotee, oh, you cannot control your mind, but he's devotee, he's hearing, he's chanting, he's practicing, he's trying. Gradually he will make progress and he will control the mind. เราจะเหมือนกันสำหรับบุคคลที่ปฏิบัติกฤษณจิตสำนึกอยู่นะคะเขาเนี่ยก็เหมือนกับการที่เขาเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่แต่ว่าถึงแม้ตอนนี้เขายังไม่บริสุทธิ์ไม่สามารถควบคุมจิตใจได้เราไม่สามารถด่าว่าเขาได้แต่ว่าหลังจากที่เขาเนี่ยฝึกปฏิบัติจากการฟังเยอะๆจากการสวดเยอะๆไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเขาก็จะบริสุทธิ์ได้ So we have to be patient. We have to give people a chance. Gradually, they will come to perfection. เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสเพราะเขาจะค่อยๆพัฒนาไป
Prabhupada said it's not an easy thing to become a Vaishnava. It takes some time. You have to practice. You have to be trained, get training. เสภพานะคะทรงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับไวชนวะในการเป็นไวชนวะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาในการฝึก You understand? เข้าใจนะคะเข้าใจไหม Yes, Guru Maharaj. Thank you for your advice. Okay, Gurudev. Next question is from Hemalata Mataji. Yes. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All Guru Shri Srila Prabhupada. Hare Krishna Mataji. मेरो क्वेसन हो कि अघि गुरु महाराजले भन्नुभयो नि चारवटा युगको बारेमा सत्य युग, त्रेता युग, द्वापर युग र कलियुग अनि यो भगवानले बनाउनु भएको नि सबै युगहरू नि गर्दाखेरि किन यो युगहरू बनाउन परेको सत्य युगमा किन नभएको सबै जिनिसहरू हामीहरूलाई कसरी हामीहरू भयो नि किन हामीहरूलाई यस्तो कर्महरू यस्तो कसरी लाग्यो कसरी आयौँ हामी कलियुग समान सत्ययुगमा थिम्की थिएनौँ किन सत्ययुगमा किन सबै थोक नभएको किन युगहरू बनाउन परेको Okay, Guru Maharaj. Her question is, you explained earlier. You explained about 4 yuga, and her question is what? And this 4 yuga is made by the Supreme Lord. Why he have to make 4 yugas? Why don't he not finish everything in Satya Yuga? And are we there in Satya Yuga as well until now, or how can we understand this? First, we understand we are all spirit souls. We always existed. Where were we in the Satya Yuga? We were in some other body. We don't know where we were. Maybe you were a tree, maybe you were an animal, maybe you were a fish or a bird. You don't know where you were, what we were doing. But yes, we were somewhere, some universe, some planet, somewhere. Okay. Okay. คำถามของมาตาจีนะคะถามว่าแล้วทำไมพระเจ้าถึงสร้างมาเป็น4 ยุคแล้วก็ตอนยุคแรกเนี่ยเราอยู่ไหมแล้วเราอยู่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะแสดงกุรุมาราบอกว่าเราอยู่เพราะว่าเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณเรามีอยู่แล้วตั้งแต่สัตยุคอยู่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยู่ในจักรวาลที่แตกต่างกันไปอยู่ในร่างที่แตกต่างกันไป Lord Krishna said, never was there a time when I did not exist, nor you, nor in the future will any of us cease to be. So we're all eternal souls, but we've had many different bodies. แต่ว่าอย่างที่กฤษณะบอกในพระกวดกีตานะคะว่าความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีเวลาไหนเลยที่เธอไม่มีอยู่ในอดีตเธอไม่มีอยู่ในปัจจุบันและเธอไม่มีอยู่ในอนาคตก็คือมีอยู่ตลอด So in each age, you have to understand, in the Satya Yuga, people were all very pious and very religious, and so they could live a very long life. เราต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคในสัตยุคเนี่ยผู้คนเนี่ยมีความเป็นคนดีมากแล้วก็เขาเนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ยืนอยู่ได้ยาวนานมาก And so the people who did meditation, they would do some meditation, and some of them would become pure devotees and go back to Godhead. แล้วก็บางคนก็จะทำสมาธิได้อย่างดีและสุดท้ายเขาจะได้กลับไปที่โลกทิพย์ But gradually things started to decline, and people became less pious. There was a little more irreligion. แล้วก็พอเวลาเริ่มผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยผู้คนก็เริ่มแบบว่าไม่เคร่งศาสนาไม่ชอบธรรมะมากขึ้นแล้วโลกมันก็เปลี่ยนไป Just like in the past, people used to be more pious and more religious. Now people are not very pious or religious. เหมือนกันในอดีตเนี่ยที่ผู้คนเนี่ย
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเหมือนกันในอดีตของเราก็ดูได้ผู้คนจะชอบปฏิบัติธรรมะมากกว่านี้ แต่ว่าในสังคมปัจจุบันเราสามารถดูได้ว่าผู้คนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับในส่วนของธรรมะมากเท่าไหร่ Long ago, people didn't used to eat chicken. Lot people long ago, they were all vegetarian mostly. They wouldn't eat all the horrible things people eat today. ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนที่กินเนื้อสัตว์มากขนาดนี้ ผู้คนจะกินอาหารเรียบง่ายกินอาหารที่เป็นมังสวิรัติมากกว่านี้ แต่เวลาผ่านไปเนี่ยผู้คนเริ่มกินสัตว์อะไรแปลกๆแล้วก็เริ่มกินเนื้อสัตว์กันมากขึ้น So we said there are 4 principles of religion: cleanliness, mercy, austerity, and truthfulness. อาจารย์เราบอกว่าความเสา4 ต้นของศาสนาเนี่ยจะมีความเมตตาความสมถะความสัจจะแล้วก็ความสะอาด Cleanliness, mercy, austerity, truthfulness. และสัจจะโอเคความสะอาดเมตตาสมถะและก็สัจจะ So these are the 4 pillars of religion. อันนี้เนี่ยเป็นเสา4 ต้นของศาสนา Satya Yuga, everybody followed. Everybody was strict. ในสัตยยุคเนี่ยทุกคนจะมีคุณสมบัติทั้ง4 ข้อนี้ But gradually declined a little bit. People started not to be so strict. แล้วก็พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยผู้คนก็เริ่มหันเหไปเริ่มแย่ลง So just like in the summer, you know, just like in the year, we have climates, we have seasons. You get winter, you get the summer, you get the spring, like that. There's different seasons. It's not all the same. So the same way that in the course of time, there's these 4 ages. เพราะฉะนั้นเหมือนกันในกับฤดูใช่ไหมคะเราจะไม่ได้เจอกับฤดูหนาวตลอดหรือฤดูร้อนตลอดมันก็จะมีการเปลี่ยนฤดูไปเพราะฉะนั้นเหมือนกันในแต่ละยุคเนี่ยก็มีการเปลี่ยน In each age, there's different processes. You see, Lord Krishna gives the opportunity for people because some people, they can do meditation, but not everybody wants to do meditation. So then Krishna arranges another age so that they can be a different process. เพราะว่าตอนในยุคแรกเนี่ยคือวิธีเพื่อการหลุดพ้นเนี่ยคือการทำสมาธิแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในยุคแรกเนี่ยจะทำสมาธิแล้วก็ได้รับความหลุดพ้นไปมันก็มีบางคนที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่มาจนถึงอีกยุคหนึ่ง Just like in the Kali Yuga is the easiest time to get liberated. เหมือนกันกับในกาลียุคนี้ความจริงในกาลียุคเนี่ยเป็นยุคที่สามารถปฏิบัติได้วิธีที่ได้ง่ายที่สุดในการหลุดพ้น Because we don't live very long. You're not going to live a long life. In other ages, they lived a long time, so they had to practice for a long time. เพราะว่าในชาตินี้เนี่ยในกาลียุคเนี่ยเราไม่ได้มีอายุที่ยืนยาวเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนยุคก่อนๆที่มีอายุระยะเวลาที่ยาว But Kali Yuga, life is very short. Prahlad Maharaj said, spend so many years sleeping, spend so many years growing up, the young child, the young boy, and then so many years old age. There's only a short time left. เหมือนกับที่เราฟังบรรยายของปลัดมหาราชไปแล้วนะคะที่ท่านได้บอกไว้ว่าเราใช้เวลาไปในแต่ละอย่างไรบ้างพอสรุปแล้วในความจริงแล้วเรามีเพียงไม่กี่ปี So the Kali Yuga is the easiest time because the process is so simple. You just have to chant Hare Krishna mantra. กาลียุคเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่ปฏิบัติเพื่อการรู้แจ้งแห่งตนหรือเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยง่ายมากที่สุดเพราะว่าแนะนำไว้ว่าเพียงแค่การที่เราให้เราสวดภาวนาพระนามศักดิ์สิทธิ์ So this way it makes it easier for people. If it's all
You know, some people, they like the long life. They like to do all the austerity in the Satya Yuga. And some people, they like to do sacrifice. And other people, they like to do temple worship. But the Kali Yuga is for people who just like to chant Hare Krishna. Everybody can go back to Godhead, just chant Hare Krishna. เพราะฉะนั้นในแต่ละยุคเนี่ยก็ผู้คนอาจจะไม่ชอบการอาจจะไม่มีความสามารถหรือไม่ชอบในการทำการนั่งสมาธิการทำพิธีบูชาการตกแต่งพระปฏิมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำแล้วทำให้เขาสามารถหลุดพ้นได้เลยก็คือการสวดภาวนา Hare Krishna ซึ่งปฏิบัติได้ง่ายมาก So this is Krishna's mercy that he's giving more people an opportunity, a chance to go back to Godhead. อันนี้เนี่ยเป็นพระเมตตาพิเศษของคริชนาให้โอกาสกับคนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะกลับไปหาคริชนาได้มากขึ้น Okay. Guru Maharaj got like 3 more questions. Oh, okay. Okay, next question นะคะ from มาดาวีปาวนีเชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glorious to Srila Prabhupada. ค่ะอาจารย์คือว่ามิเชลเคยได้ยินมาว่ามันมีเรื่องราวที่กาลีอะค่ะเขาต้องไปอยู่ใน5 สถานที่ของอธรรมแต่ว่ามิเชลไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องไปอยู่ใน5 สถานที่แห่งอธรรมด้วยค่ะเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าช่วยอยากให้มหาราชเขาอธิบายหน่อยค่ะ Okay. Guru Maharaj, her question is, she heard about the Kali that got punishment and said that he will stay in 5 places. And she don't understand that what did he do wrong and why is he get punished to go and stay in these 5 places. Well, first of all, Kali, the personality of Kali, he was beating the cow, and the bull was standing on only one portion of a leg. So he cut the legs off the bull, and he was beating the cow, and the cow had tears in his eyes. ก็คือบุคลิกภาพแห่งกาลีเนี่ยเขาเนี่ยทำร้ายวัวนะคะทำร้ายวัวแล้วก็ตัดขาไปเนี่ยจนวัวเนี่ยยืนอยู่บนขาแค่อันเดียวแล้วก็ร้องไห้อยู่ So to do that, to do anything cruel like that to the cow or the bull is a great sin. And 5,000 years ago, anybody who did that then would get killed. แล้วเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วเนี่ยการทำกิจกรรมแบบนั้นเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่บาปมากๆซึ่งถ้าเกิดใครทำผิดแบบนั้นเนี่ยคือบทลงโทษก็คือเขาจะต้องถูกสังหารให้ฆ่าตาย So, but this personality of Kali, he surrendered to Maharaj Parikshit. So when he surrendered to a Kshatriya, the Kshatriya has to give him protection. แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยพอเขารู้ว่าเขาก็ทำผิดมากแล้วเนี่ยแล้วพอมหาราชปริชิตจะไปสังหารเขาเนี่ยเขาจะสิโลราภพอเขาสิโลราภปุ๊บเนี่ยมหาราชปริชิตก็เลยต้องโอเคยอมให้อภัยเขา So the personality of Kali, his business is to encourage people in sinful activities like intoxication and meat eating and gambling and illicit sex. แล้วก็พอเพื่อที่จะพอจะไม่สังหารเขาแล้วเนี่ยก็เลยจะต้องหาที่ให้เขาอยู่แล้วก็ที่จะให้เขาอยู่ก็คือให้เขาอยู่ในที่ที่แบบว่ามีการมั่วสุมทางเพศสัมพันธ์มีการกินเหล้ามีการเล่นการพนันการกินเนื้อสัตว์ So Maharaj Parikshit told the personality of Kali, you can only live where there is meat eating, intoxication, gambling, and illicit sex. But the personality of Kali said, then I don't have anywhere to live because he said, you don't allow these activities anywhere in your kingdom. So I don't have anywhere to live in you have to give me another place. แต่ทีนี้พอท่านบอกแล้วนะคะท่านบอกว่าโอเคให้ไปอยู่ใน5 ที่นี้ได้พอเขาบอกว่าโอ้แต่ว่าใน4 ที่นี้เนี่ยที่ท่านพูดมาเนี่ยปรากฏว่าในราชอาณาจักรของท่านเนี่ยมันไม่มี4 สิ่งนี้เกิดขึ้นเลยแล้วข้าเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนได้ So then Maharaj Parikshit said, all right, then you have to live wherever people are hoarding gold, where they're keeping more wealth than they need. He said, because when people hoard gold, when they keep a lot of money, then they will start to do all these sinful activities.
แล้วเสด็จมาราปริชิตก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเธอคิดว่าไม่มีที่อยู่มากแบบนั้นเนี่ยเธอก็ไปอยู่ในอีกที่หนึ่งที่ดีๆ ก็คือที่เขาเนี่ยสะสมเกินความจำเป็นสะสมทองมากเกินความจำเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเธอไปอยู่ได้ So that's the 5 places. อันนั้นเนี่ยก็เลยเป็น5 ที่นะคะที่กาลีเนี่ยจะท่านอาศัยอยู่ They can live there. So เราจะ we, อยู่ที่นั่น you understand Madhavipavani? เข้าใจไหมคะมาเลยป่ะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ Yes Guru Maharaj I understand now thank you Guru Maharaj Hare Krishna Hare Krishna. All right. Who else has got question? โอเคนันดาบรัชโปรจี Hare Krishna Maharaj, Dandavat Pranama. Please accept my humble obeisances, respectful obeisances to your Lotus feet, always Srila Prabhupada. Maharaj, that's my one question is in Kali Yuga we have like short life, like we have actually according to the ages like Kali Yuga have 100 years, like like Dwapar Yuga 1000s, and Treta Yuga have 10,000s, and Satya Yuga have 100,000 years. In Kali Yuga, according to because of Kali Yuga influence of Kali, we have like short life. That is because of Kali. Instead of that, we can see the backside of the Kali, like Dwapar Yuga, Treta Yuga, and Kali Yuga. They also have like this, or they live in full life. How can you understand, Maharaj, please? What do you mean? I don't understand. They also have like this? What do you mean? Like Kali Yuga age, like they short life. die before 100 like Yeah. that. No, they live a long life. They live 1,000 years. Or Dwapara Yuga, they live 1,000 years. Treta Yuga, they live 10,000 years. Satya Yuga lived 100,000 years. They had long life. We read about people like Kashyapa Muni, Kardama Muni and Devahuti. Kardama Muni was doing meditation, Astanga Yoga. He was meditating 10,000 years, sitting, meditating. We read about Prachetas. They went into the bottom of the sea to do meditation for a long time. So they would do like that. But they lived a long time. They lived thousands of years. Lord Ramachandra ruled the world 11,000 years. Okay. Yeah. โอเคโปรจีนะคะเขาถามว่านะคะสมัยก่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยมีอายุประมาณ100,000 ปี 10,000 ปี 1,000 ปีเขาอยู่กันครบไหมนะคะแล้วก็ถามว่าในกาลียุคเนี่ยคนเนี่ย100 ปีก็จริงแต่ว่าคนไม่ได้อยู่อายุถึง100 ปีตายก่อนอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะบุรุมาราตอบว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเขาจะได้อยู่กันครบเราจะสามารถได้ยินเรื่องราวนะคะของคาดามมุนีหรือว่าหลายๆคนเนี่ยหรือว่าแม้แต่พระรามเนี่ยก็ทรงครองราชย์เป็น10,000 ปีอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะได้อยู่จนครบอายุไขนอกจากคนในกาลียุค All right. Who else had a question? Guru Maharaj, actually I have one, but it's too late. Should we do it or? We'll do it today. Come on. What's your question? Okay, Guru Maharaj. My question is regarding the karma yoga, Guru Maharaj. So sometime karma yoga is something that we do the work and then we offer the result of our work to Krishna. But the bhakti yoga mean the only activity that we perform to serve the Lord. But sometimes as we devotee also, sometimes they need to do karma yoga to maintain their life. But while they are doing karma yoga, even though they think about Krishna and all, so their others activities is also considered to be bhakti yoga, Guru Maharaj. Apart from doing chanting, serving Krishna and all, their material duty. Yes, there are other activities that are also bhakti yoga.
Prabhupada said, like devotees working in jobs and they're giving their hard-earned money for the service of Krishna. He said they're the greatest yogis. They said they're like sannyasis. So when you're working in a job, you have to work, you have to maintain the body, but you do it for Krishna. You do it in consciousness of Krishna. You chant Hare Krishna in the morning before you go to work. You eat Krishna prasadam. Yeah, it's bhakti yoga. And you use your money to help you do devotional service. So that's bhakti yoga. Working for Krishna. โอเค Uh-huh. โอเคคำถามนะคะ ก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นบักติโยกะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรายังต้องทำงานทางโลกวัตถุอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเราทำบักติโยกหรือว่าเป็นการมโยกผสมไปอยู่ด้วยนะคะกุลมาราบอกว่าแต่ถ้าเกิดอันนั้นเนี่ยจะเป็นบักติโยกสำหรับถ้าเกิดว่าสาวกก็ทำถ้าเกิดว่าสาวกเนี่ยทำเพราะว่าสาวกเนี่ยทำทุกกิจกรรมเนี่ยมันจะกลายเป็นบักติโยกไปหมดนะคือเขาตื่นนอนตอนเช้าสวดมนต์ไหว้พระเสร็จไปทำงานก็เพื่อที่จะดูแลครอบครัวที่เป็นสาวกอยู่แล้วก็ในระหว่างทำงานก็แบบคิดถึง Krishna ด้วยอะไรอย่างนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นบักติโยก Okay, thank you very much, Archana, for translation. Thank all the devotees for their questions. And we'll be back on Sunday night. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Jai. Hare Krishna Maharaj, thank you so Hare much. Krishna Guru Maharaj.